Athema Angtong Ingti Kathar pu amonit ke alangli ke inut dalal amonit. Angtong Ingti pu aphan abangke nanglitum muthot e kroi ta kroiri, lapen Angtong Ingti abidi dun ta dunri, lake nangtum aphan khei aphan ke chejor amonit ke. Oh, te chenglo ma ho. To, pini nelitum ladak Phuloni constituency APHLC ahin pen neli Vice President neli men Khorsing Tokbi. Lasi la non la hithi rui angbong APHLC mate J.I. sir pen Angtong Ingti Kathar pini lapuson media pen che-viral alam, labangso alam aputhak si neli klardak nangji aphansi neli non pini dak media abitung atum along vanglo. Lasi nangtum kadokave Karbi Anglong solangdo do-an atok ano kedo Karbi do-an aphan tame neli aphan si nangtum aphan tame kardom pajirlo, kardom. Lasi labangso alam aputhak ke ilitum rat atum manghu nangne. Athema Angtong Ingti Kathar pu amonit ke alangli ke inut dalal amonit. Lapen rong asor ke matha tahai je Angtong Ingti me-o chok-o pusi nangtum kadokave ta chini. Pen lasonsi nangtum kadokave ta kero do. Seta nelitum ke alangliphan chini peme, alangli kedamtang longvak ke-en dam ahoi tame alangli party, APHLC a-party registration ikui dam ta alanglitum Delhi kedam ta alangtum registration ikui dam ta nelitum chinidun. Setame ala longvak ahut ta nelitum cherapdun tung kepik. Setame aning pame nangji, nangkurlang mene pusi nelitum lata ko J.I. sir atum pen ta ko nelitum kakojan pen dak ko horan ta nelitum longvak ta nelitum dun. Seta alangliphan nelitum chini peme ke. Halabangso arni ahut alangliphan kanghondun rat atum ko-an one keduk kelak atum, hem chorchot, phuru chorchot atum chirudun eset. Ari along poisa pharo isi pharo hini tame alangphan pidun. Kechirudun ane kri chepabudun. Tangte pini ale lahelo ma ante alangli ale do ke non APHLC aphan nangthakdun helo ma. Pini J.I. Kathar aphan alangli, sir J.I. Kathar aphan heno pu kipu dam alam abang alangli, konat alam si alangli kelong dam non te. Angtong Ingti ason adalal amonit ke, nelitum dak Karbi Anglong ke ilitum ke longnam thai avelo. Athe Angtong Ingti aphan si an support aret pute. Non kedamtang election mate kedamtang batai phli election ahut ke pute Angtong Ingti ajoine si haidetpo. Te kopi apotsi Angtong Ingti do sojong dokok le kerem nung pa-irphar par-irpharlo. Lake Angtong Ingti aphan support amonit do pu don alangli chematha ma. Lapen thik ase non labangso. Non jitu alangli la non APHLC pen chekaklo, chekaklo lapen alangliphan sor palo. Labangso kesor alam ta nelitum ladak ta nelitum kadokave nelitum CC atum pen Central asor, LA asor pen chingvai ta batai batailo alangliphan nangchikurji, chepakeng nangji puta chepakeng-olo. Batai ko-an one batai kehang ta alangliphan than peme pemelo seta alangli keng un-e. Chingvai ke ungbupo, kedamtanglo tangte panung tangnon ta alangli ako belek belek akaprek kaprek akam heno klem nam rong gitu. Lasi alangli lapuson akam keheno, asai keheno klem ketheklongsi nelitum APHLC pen ahin pen ke alangliphan ke sor pon. Lasi Angtong Ingti pu amonit aphan abang ke nangtum kadokave Karbi Anglong arat tame nangtum bisas nangne. Lake APHLC aphan kechojor amonit. Alangli konat lone ke-en nang Pijush Hazarika along pen alangli kedam ke non asong ni seng aphan alangli kedam lo ma. Mare tangka chonai aphansi alangli kedam. Lata ek number labangso question ta dolang. Asa alangli labangso alam ta alangli chethan peme nanglang. Lapen alangli kedam, along along kedam. Delhi registration ikui dam alangli party amen pen president ta ho, advisor ta ho, kechikrong dam, alangli ahok ma party alam, party pen tong alangli chingki pen tong laso alam kedam alangli. Tata kalidet ke ante. Lasi alangli chepathek vong vong, alangli thek-o re-o pu don alangli chepin ma lason. Lasi alangli abang ke party a-principle tarkan apotsi nelitum pini ke la Angtong Ingti Kathar pu amonit aphan ke nelitum sor pon ladak pen helo. Lasi Angtong Ingti amonit ke keme-o amonit kali. Angtong Ingti aphan dak Karbi Anglong solangdo arat do-an atum sitame alangliphan ke pudet ta un alangli kani huchiri amonit puta chok he. Alangli kopilo laso alam si alangli keklem thap thap reke. Alangli amei abang ke APHLC lut-etlo. Kethan kemum kepare anta alanglitum si kepaphranglo. 2019 aningkan neli dundelang ahut Angtong Ingti do-etlo. Seta alangli la-an amei kedo kelutang amonit si nonke APHLC heno. Amuk J.I. sir heno pu. Alangli konat gyan nangkelongsi ante alangli la-an APHLC along spokesperson kedolong lo ante. J.I. sir alam pensi alangli ke dak spokesperson kedolong. Alangli halaso J.I. sir jongsi lahai alam thanthe te alangli ke Sixth Schedule aron ta chinilo, constitution alam ta chini. Non mata alangli chini-etlo pu alangli kipu dam-un-e. Alangli non thik ase, asong kaprek sengpo pu lata nelitum kroidun. Seta alangli asong kaprek kesenglo pulo tangte alangli ke career masi bondho lo lake. Kijutlo. A-chapter masi lake jutdetpo. Athe non BJP atum poisa pibom si alangli cheplang kroilo. Alangli along non ko-an a-crore tangka dokoklo. Seta alangli gari kenamji ta ladak ta kechephere. Hem chekimji ta kechephere. Ason ason ahormu le namji ta alangli kechephere ke. Longle phelang le namji ta chephere. Badak dodelo America katpit pu ta alangli kechephere. Rat atum dak kebok pu ke non ke ante. Kona poisa lo tang tong kila ana poisa kelong pu ke. Lasi alangli abang non ke ani huchiri asonsi pangcham detlo. Anke non alangli along, alanglitum non jitu, non la media kipi along ke, press meet kipi along, mang alangtum along karjap korte atum do. Halatum aphan ta non Angtong ke kechijor lepo. Laso amonit atum pensi non abang ke party akimi kesengpo pusi alangli ke chepangdak. Te party akimi kesenglo pulo tangte alanglitum procession dam nangji, protest kori nangji. Anke lahai ke protest damlo pulo tangte alangliphan, alanglitum aphan ke police ke arrest po ke. Kephlung po ke. Anke BJP ma tangka pipelo ke. Anpar ke alangli BJP along dunthuji plan dan alam abang ke. Ta asong kaprek ke alanglitum ke sengji chipado joi pu ke un-elo. Lapen rat atum ke kroikre lo. Angtong along ke non ke rat atum ke muthote nelitum Phuloni detlo constituency tin tame Angtong Ingti aphan pu abang ke ke-support dia amonit masa avelo. Lake rat atum le jiman le pusitame Angtong Timang sor thor apot last ke ekdom chokchira pu APHLC avedet pu pu. APHLC Angtong aphan thor sor thor ong, APHLC nangkam onglo. Lasi nelitum ke kesor binong lo Angtong Ingti ke kethek-o amonit ta kali, lapen ke ako alangli le dak kadokave rat khei aphan chinghon amonit ta kali. PGR, VGR along le along, Litsong Rongphar ta alangtum chelanglok lo Karbi ante Karbi pu alam pen ke-en thot nelitum pulo lata. Lata nelitum chingvailo ke. Lake itum keklem nangji akam kali lake. Lapen dak ke lake election hai tik ke laso ke dak ke phasi chikok, chikok phadam la jangam kai tame un-e. Pu ke than lorlo ke ante lata. Kopi pusi kroikre batai batai ako chesong le chesong, chesong le chesong lo. Inut akorte Phangcho sangho ke ante pi pusi apran kedam nangkoklo. Lake Angtong Ingti ajoine lo bonte. Angtong Ingti le lahai klemkle asonte laso akorte pini anta dolang pulo ke ante. Te lahai adon arap atum ajirpo jirpi atum ba porial atum aning oi-e mante. Lasi Angtong Ingti aphan kesor nangthot ke laso pulo. Alangli inut monit acham enlo. Lapen penang an areng aso atum dolo. CM ahem anta me kaisetlo. Seta la-an anta alangli pini anta Angtong Ingti ke je laso CM aphan ahem me kai-em chok anta PGR akam ante success ma. Success un-e akai thomkep le klem te un-e lagi. Lake council asor jongsi klemkle, election jongsi haihe, electoral jongsi thanthe pulo tangte lake un-e lagi. Jong hele chardak ta amen gen chot ke lake poisa aphan chot. Pini kam klempo, untik chepangrumpo, poisa pipo, laso poisa pen kam klem-ipo. Lapuson chot amonit lagi. Apotsi Angtong Ingti aphan ke Karbi Solangdo arat atum ta chini lornon, lapen ke la alangli along abang ke, Angtong Ingti pu amonit along abang ke, jat ke kroidunri, lapen laso alam abang ke lake, pachobai thektik amonit lake, lake chobai sarpo lo. Lasi Angtong Ingti nangli jiman le nangli kam klemnon, ba jat aksong le nangli kam klemnon, nangli chimatha pame tu, nangli pap ke nangli alongsi doji, rat keduk kesung atangka nangliphan nangpidun, nangliphan nangpajirdun, nangliphan mapha nangvekdun, nangliphan ason ason, nangliphan nangrodun, halabangso apap ke nangli mo arnisi ke porsi kurivek nangji. Lapen nangli labangso apap pen ajoine, nangli ke dak nangsi thi nangpo. Lake nangli kethi pule nangli chethe kavedetji aphan ta kali. Eta nangli mo kevirji ke dak nangsi nangli po tot longji. Non nangli jirpo atum karjap phong atum anta me mo nangphan chinisi atum ta nangchodun ladi. Athe nangli ke duitalia amonit. Ihin dampo, ihin dampo. La tangka pen long ta lake klem abang ke nangli jirpo atum anta mo sun ladi. Chobai mo thekthek longji. Non ningkan isi ta nangli, non tiklam phot thok anta nangli along nangchelang nang ma ave. Non kechinine si monit atum nangliphan nangkelang dingchok. Eta nangli non chiklo jongthong aphi chelang-o nangli along monit inut ta ave. Nangli konat ma kam klemji, konat constituency si kedamji ma, nangli tovar masi avedetji. Lapen nangli chimatha pame tu Angtong Ingti nangliphan neli la-an, nangliphan nangthan un pamelo. Kedamtang longvang ahut nelitum dak Tarabasa Rongpi, Lokbok Rongpi along kesang, Terang hem sang hotel nangliphan nangthanlo. Nangli men ta Angtong, nangli Angtong the-olo, ta nangli kari, nangli nahok ata herpher ri. Apotsi nangli jongsi along apek kedam, ba asong apek keludun pulo tangte, nangli ke Angtong avedetji pu neli nangliphan nangthan un lorlo ke ante. Nangli aso pon nangning dum ave ante. Lasi nangli lahai chimatha tu, nangli non APHLC along kedo un ahut nangliphan anong kethe ko-an one, Angtong ko-an one, nangli man ko-an one, nangliphan a-respect nangpi monit atum. Eta non nangli asong kaprek keseng ye nangliphan komat nangphan aman nangpipo. Ba nangthok ri bam hari ke thangta avelo. Dak pensi nangli chapter ke jutkok pulo ke. Lasi don atum, hala non ajirpo kedodun atum sitame, nanglitum abang sitame, nangtum mathadun peme tu, Angtong pu amonit me-o ma heno ma nangtum non chiklo jongthom ke nangtum chinipo. Lasi alangli oson amonit ke, alangli mo heta, itum hala Rongphar asangho ta ladak press meet pilo, alangli ke hadak Kopili along ke batai sibak si APHLC a-meeting kebi dam pu ta theklongle. Ako thek theklongle, arju ta arjulongle nelitum ta. Lasi alangli kopi amonit lo lake. Election lo pote nangphalang nudunji aphan nangchonunpo, ha nane tangka cho-en nangpo, ha konane lason 50 lakh tangho, 16 lakh tangho, cho-en nangpo, lasonsi laso tangka pensi APHLC aphan amen pensi ke-en nang. Non ke APHLC amen pen nang-en, en longlelo. Asong ape kedam lo pote APHLC amen pen nang tangka ta cholong damdelo. APHLC amen pen nangtum kereng chot. Banghini bangthom amonit heno pipi lason la APHLC amen pen loksi kecho-en dam. Tangka poisa alakh alakh cho-en dam. APHLC atum an kebure amonit kali. Nelitum dak Phuloni constituency neli pini vice president si pulo, Angtong Ingti ke non kevangji arni an sitame alangli ke lapu-an top longpo, ajirpo ave, ajirpi ave top longpo. Lahei neli nangtum aphan choningrilo, Karbi Anglong Solang Duar do-an atum sitame Angtong Ingti me-o pu alam abang ke nangtum mathari, Angtong Ingti asonthot ke no, Angtong Ingti asonthot khei abirudhe kethur amonit ke avelo lake. Lahei khei abirudhe, party abirudhe kethur re. Lasi Angtong Ingti aphan abang ke baduta monit pu hok hera, ilitum alangliphan abang ke kai, kita me non itum party pen sor asonthot le, rat atum tame sor thot alangliphan abang ke. Ako sor nangji laphan ke. Non ta alangli dak si plang phatrot, mo aphi asong aprek ke senglo pulo tangte alangli ke mo BJP along hedunji le ta. BJP along dunde ta alangli na poisa pen si alangli asong aprek ke seng unpo. Lasi BJP dunvekji lake, BJP aro lake. Apotsi la Angtong Ingti aphan ke nangtum bisas ri lapen kroi ri. Lapen neli keningje dopiklang, Angtong Ingti aphan abang ke neli keningje dopiklang. Je itum photo juthai raprap ta do. Seta alangli kopine laso aning matha ne haso pen chini Angtong Ingti muthe nangkengji bon pusi neli matha amchot. Seta non pini an ke thekdaklo ke ya. Angtong Ingti heno, heno ti, heno, heno ti, heno pu ta ne. Rong asor thanpiklo ke. Ta rong asor kroikre. Angtong Ingti menailo. Angtong Ingti mane asor phote avelo APHLC ke pu. Pini asor pholo, pini me-o along ke nelitum APHLC atum ke. Ano si nangchanpo. Pini Angtong Ingti do to si nelitum kerem unda pa ephak pa ephak chilo batai pi election ta. MP ahut, MLA ahut, MAC ahut anta rem em. Angtong Ingti aphan la-an support ke-ong re pang mute. La-an amonit ke armu ke support re mute. Haipik nei. Evi pulo ke haihedet kente. Lake amena ke klem chokche pulo, amena ke klem thekche pulo. Alangliphan support kavedet pulo. La lam keningje keng-olo pusi lam keningje pen ajoine si Angtong Ingti abang me-o puke. La lam keningje pen lok ke lake alevi. Lam keningje kethek atum adu. Seta nangtum ason amonit, nang son son aboyok ahut ke, nang son aboyok sto ba boyok amonit atum ke arta langdet. Nangli MLA thurdun, MAC le thurdun ta, nanglitum ason kethek ke, bang komatne ekdom achuchun plar amonit vangpo. A English a Hindi nangvung thorthorpo, nangtum anat ke labi thang er ta ave lake. Nangli ason kethek ke. La neli ason tha kelu ason tikrong unde no, dodun joine la menailo. Ako thek pulote, jai sar aphan nangpada thek non. Netum pining ante ningkan throksi nerkep netum kechesong. 2019 pen kechesong netum mantun nesi party atum jail kedam dolo ma. Mane amonit si jail jangchok police atum karbu ret ahapur do ma. Ta nanglitum ason ke non party kemesen the to. Nangtum jail nangbeng-et si nangtum hang mo nangnam ni ke BJP ke nangnampo. Lake nangtum poisa khela chot lake. Apotsi nanglitum laso alam abang ke nanglitum matha pamenon lapen ro rap det Karbi Solang Duar arap do-an sitame Angtong Ingti pu aphan abang ke nanglitum muthote kroi ta kroiri lapen Angtong Ingti abidi dun mata ta dunri lake nangtum aphan khei aphan kechejor amonit lake. Lahei nangtum aphan choningrilo, lasi neli lam ningje dolang ta neli an lam ningjelo, lapen ke kechinitang an alam abang ta rat atum kadokave ta chinilo social media adim pinak, lasi neli than ta pading-o-elo, ta nelitum pini Phuloni constituency CC committee pen ke neli vice president ahin pensi pulo, Angtong Ingti ke keheno nai amonit. Lake nangtum pini pen nangtum nangning chibi pamenon, lapen alangliphan kroidun berinon. Lasi neli la-an si nangtum kadokave Karbi Solang Duar arap do-an aphan, atok ano kedo Karbi keso ingjir do-an pusar purun, pusar purun atum do-an aphan tame, pipo purun do-an aphan tame, neli nangtum along choningri si neli lam chelang ingtoi koklo, kardom. Lason kedo ke la Angtong Ingti ajoine lo. Angtong Ingti ajoine pen itum batai batai dolo. Kecharvo ta dolo. Kecharvo ta netum ho la pirbi bojar along. Hadak la A stadium arlo ta netum hadak ta netum charvo kechok keteng an ta dolo. Angtong Ingti ajoine lo. Eta Angtong Ingti aso te chesikar lo je ne pini pen ason klem kelo puta. Anke ako klemthudet titi. Lason dak si abatai dopiklo, Diphu Club along ta dolo. Lason kechingvai te lake dopiklo, ta chiphong pasai pasu charvo besai pasu ta dolo. Eta chibakeng nang pulo, chibakeng pu ingsamjinlo. Ta non chibakeng ong, alangli abang keklem access to ongchet. Access to ong ong ke. Amatsi netum ta un-edetlo, Sardar anke hoju un-edetlo. Amatsi alangliphan expert pon. Lasi alangli kechokche kele damde lake do abang lake rat atum chinilo. Pini karju dolang mane angtung. La. Labang e Kong Rongpi ta ho, Rita Kramsapi ta ho, Rajen Timung ta ho, pu atum aphan ke la-an allegation ma thek among lista latum an thang aning hang pen. Je amethang aning hanglo, amethang atum si Kong Rongpi ta damlo. Alangtum abang ke la, kopine corruption dokoklo. Laso corruption na ajoine si alangtum kedam ne. Rajen Timung setame alangli non la SSDF pen keseng a Rajen Timung setame alangli tame corruption dokoklo. Koila mafia along pen alangli ko-an a crore lo ne atangka alangli ateng dokoklo. Laso ajoine si alangli BJP dunlote Tuliram Ronghang sir CM nephan nangrap di neli. Pu ajoine si la ta kekat non. Eta alangli ke ahokpet ke alanglitum ke APHLC hemno pule alangtum kedam kali. Alangtum methang methang corruption, alangtum methang methang allegation ke ladak an le. Kong Rongpi punon, Rita Kramsapi punon, Rajen Timung punon, konane Teron Sangho punon. Lahai ke dopiklo ke. Seta netum party pen si alangtum aphan ke expel halatum aphan kali. Seta non la Angtong aphan la ke expel binong. Nada.